Der Arbeitsalltag. Der Arbeitsalltag কর্মদিবস. Mein Arbeitsalltag ist oft stressig und ich habe wenig Freizeit. আমার কর্মদিবস প্রায়ই চাপপূর্ণ হয় এবং আমার অবসর সময় কম থাকে। Annehmen. Annehmen গ্রহণ করা। Ich nehme das Geschenk an und sage Danke. আমি উপহারটি গ্রহণ করি এবং ধন্যবাদ বলি। Mitnehmen. Mitnehmen সঙ্গে নেওয়া। Ich nehme meinen Regenschirm mit und fahre zur Arbeit. আমি আমার ছাতা সঙ্গে নেই এবং কাজে যাই। Das Paket. Das Paket Parcel. Ich bekomme ein Paket und öffne es sofort. আমি একটি পার্সেল পাই এবং তার সঙ্গে সঙ্গে খুলে ফেলি। Der Ticketkauf. Der Ticketkauf টিকিট কেনা। Der Ticketkauf ist heute einfach und viele Leute kaufen online. টিকিট কেনা আজ সহজ এবং অনেক মানুষ অনলাইনে কেনে। Bis dann. Bis dann পরে দেখা হবে। Ich muss jetzt gehen und bis dann sehe ich dich morgen. আমাকে এখন যেতে হবে কিন্তু কাল দেখা হবে। Doch. Doch. হ্যাঁ, তবে, কিন্তু। Er ist müde und geht doch zur Arbeit. সে ক্লান্ত কিন্তু তবুও কাজে যায়। Klar. Klar. পরিষ্কার, অবশ্যই। Die Antwort ist klar und jeder versteht sie. উত্তরটি পরিষ্কার এবং সবাই তা বুঝতে পারে। Die Reihenfolge. Die Reihenfolge ক্রমানুসারে। Die Reihenfolge ist wichtig und wir müssen sie beachten. ক্রমানুসারটা গুরুত্বপূর্ণ এবং আমাদের তা মানতে হবে। Später. Später পরে। Ich mache meine Hausaufgabe später und spiele jetzt Fußball. আমি আমার বাড়ির কাজ পরে করব এবং এখন ফুটবল খেলি। Einkaufen gehen. Einkaufen gehen কেনাকাটা করতে যাওয়া। Am Nachmittag gehe ich einkaufen und kaufe Brot und Milch. বিকেলে আমি কেনাকাটা করতে যাই এবং রুটি ও দুধ কিনি। Der Nachbar. Der Nachbar প্রতিবেশী। Mein Nachbar ist freundlich und hilft mir oft. আমার প্রতিবেশী বন্ধুসুলভ এবং প্রায়ই আমাকে সাহায্য করে। Die Nachbarin. Die Nachbarin মহিলা প্রতিবেশী। Meine Nachbarin arbeitet viel und ist sehr nett. আমার মহিলা প্রতিবেশী অনেক কাজ করেন এবং খুব ভালো মানুষ। Als. Als যখন, হিসেবে। Als ich klein war, spielte ich viel und war glücklich. আমি যখন ছোট ছিলাম, আমি অনেক খেলতাম এবং সুখী ছিলাম। Anders. Anders ভিন্নভাবে। Sie denkt anders und das Projekt hat deshalb neue Lösungen. সে ভিন্নভাবে ভাবে, এজন্য প্রকল্পের নতুন সমাধান এসেছে। Bedeuten. Bedeuten অর্থ, বোঝানো। Dieses Wort bedeutet viel und ist sehr wichtig. এই শব্দটির অনেক অর্থ আছে এবং এটি খুব গুরুত্বপূর্ণ। Der Blog. Der Blog Blog. Der Blog ist interessant und ich lese jeden Morgen einen Artikel. ব্লগটি আকর্ষণীয় এবং আমি প্রতি সকালে একটি প্রবন্ধ পড়ি। Die Computerarbeit. Die Computerarbeit কম্পিউটারের কাজ। Die Computerarbeit ist interessant und macht mir Spaß. কম্পিউটারের কাজ আকর্ষণীয় এবং আমার ভালো লাগে। Endlich. Endlich
অবশেষে। Endlich ist das Wetter gut und wir gehen in den Park. অবশেষে আবহাওয়া ভালো এবং আমরা পার্কে যাচ্ছি। Erklären. Erklären ব্যাখ্যা করা। Der Lehrer erklärt die Aufgabe und wir hören zu. শিক্ষক কাজটি ব্যাখ্যা করেন এবং আমরা শুনি। Der Fehler. Der Fehler ভুল। Der Fehler war groß und jetzt korrigiere ich ihn sofort. ভুলটি বড় ছিল এবং এখন আমি তার সঙ্গে সঙ্গে ঠিক করছি। Das Leben. Das Leben জীবন। Das Leben ist nicht immer leicht und wir müssen stark sein. জীবন সবসময় সহজ নয় এবং আমাদের শক্ত হতে হবে। Leicht. Leicht সহজ, হালকা। Die Aufgabe ist leicht und ich schaffe sie schnell. কাজটি সহজ এবং আমি তা দ্রুত শেষ করি।